Listo chicos, estamos en un nuevo vídeo para el canal. Hoy vamos a hacer un unboxing de nuevo, vamos a hacer así una serie de unboxing. Hoy no es libros, hoy no es nada. Hoy van a ser autos así de Hot Wheels. Pero no lo voy a hacer solo, claro. Vamos a tener un invitado especial, hace mucho que no lo vemos en YouTube y es... Hola chicos. Burwar. Estamos aquí de vuelta y vamos a ver todos los autos que nos han traído. Así que bueno, empezamos por alguno. Vamos a empezar yo por te el voy más dando, yo choto. te voy dando. Voy a agarrar uno y lo vamos mostrando. Agarra una cualquiera. Uno que no es Hot Wheels porque me lo he comprado así por comprar. Es un autobús, ¿no ves? Un autobús normal. Es muy normal. No lo llevo a usar, pero bueno. Y este autobús se va volando. No, lo vamos a poner acá. Ahí Worldwide van a presentar esto. Vamos a tener que mostrar uno. Este es un... No se puede ver. No se puede ver. Voy a andar sacando el auto y me lo doy. Bueno. Este es un camión así. Camión típico camión. Que esto lo puedes sacar. Acá vamos a ver, acá. Esto lo puedes sacar y lo puedes poner a ver. Y también lo que puedes hacer es mover esto y puedes poner esto así. Puede venir este y te puedes subir. Va, dame uno más chiquito. Este choto que ahora... Este choto, miren, este choto viene por aquí, sube, esto se hace más para allá y se lo lleva, ¿entienden? Bueno, esto es un auto muy bueno. Y después está este que es un auto de un juego que me compraba yo. Y mamá lo ha puesto aquí. Y no. Ahora le voy a dar otro. Ahora este va a ser el primer auto que tuve. Voy a entrar a la cámara. Y es este. Es militar y me ha regalado mi papá, está todo chutado. Pero bueno, lo sigo queriendo y porque es mi papá. Otro, venga. Este es un auto que intercambié y está... Es porque el amigo tenía los autos así, ¿veis? Y era todo choto. Entonces, como era buena gente, le cambió una motito que me dio esta mierda. Pero bueno, buena gente, así que otro. Esta es una que le cambió un compañero también. Y es este auto así, es una camioneta. Cuando va, se puede hacer así, se puede caer. Por eso la quería y además está muy buena ahí con toda... Acá te voy a dar un un espectáculo. puntito. Aquí es uno de los dos autos que tengo y se llama el Mini Cooper. Esto yo soñaba con los Mini Cooper, mira. Aquí tengo un Mini Cooper pero es de lo viejo, pero este no, porque hay otro Mini Cooper más. Y este, mira, un Mini Cooper que yo soñaba con tenerlo y me lo han cambiado por suerte. Después venimos a un autito que tiene todas las ruedas ahí rotas en la mierda este auto. Pero he cambiado aquí. Uno de los primeros autos, otro. Aquí, ahí, descapotable, todo rojo. Auto típico Miami, cuando te vas a Miami. Y aquí estamos, el famoso auto. Yo le digo por decir, pero lo que hayan visto también una noche. Aquí está, el auto de Onur. El auto de Onur, ahí yo le digo auto de Onur. Después para Instagram voy a sacar una foto, así se ve más bien. Y voy a poner la foto de Onur, ¡Ay, la! y se ha caído la tabla. ¿Pero qué has hecho tú, pringado? Sí que la has cagado, tío. Se ha caído la tablet. Bueno. Y aquí otro, ahí, un auto típico negro, típico Hollywood. Que venga. Este yo le digo hermano, porque mira, es igualito, tío. Es igualito, pero los dos son muy igualitos. Uno de los autos que perdí, mi hermana lo tuvo a escondidas, mi hermana de 8 meses que juega con él y lo he encontrado. Que es de típico Chevrolet, así normal, de Argentina. Y aquí un auto que me lo compré porque era todo dorado y apenas lo tocaba se rompía y en la mierda. Yo pensé que dorado iba a estar bueno, ¿no? Pero no. Y aquí tenemos el Mini Cooper. Mini Cooper, porque tengo este Mini Cooper, como lo he hecho, que este me lo cambió un amigo, y este que me cambió otro amigo. Los dos son Mini Cooper, son hermanitos, así que vamos
a dejarlo ahí. A Otro auto. Es uno El de último fútbol, es el mejor de los mejores. típico de fútbol así. Y bueno, esto muy Pongan bien. en los comentarios cuál es el mejor de todos. Pero tío, ¿qué ha hecho, pringao? Me tira el auto. Y este, según el autor, mejores, pero eso, ¿no? Porque yo ahí tengo más guardados. Entro a mi mochila y saca la cartuchera negra y saca todo el auto que hay ahí. Y bueno, es un auto morado que lo cambió un amigo. Miren, está chetado el auto morado aquí. Típico auto. Así que bueno, y mientras War saca la mochila. Dame primero. A ver. Aquí hay Chevrolet. Que no lo muestres. A ver. Este que también tiene nombre y es de un famoso. Y una Ferrari que la tiene un compañero llamado Santino. Un saludo, Santino. Y bueno, tú toma estos 3 autos porque eran 4, pero la Ferrari. Después lo voy a mostrar en un vídeo. Y dime cuál empiezo. Bueno, empiezo por un Chevrolet Blanco, otro que había perdido. Chevrolet Camaro. Es un Camaro ahí muy lindo, descapotable, ¿eh? Excelente auto. Así que bueno, vamos por el siguiente. Este es el que más me gusta y que no se lo presto a nadie, ni me lo tocan, ni me lo miran, nada. Y es un Chevrolet, es típico auto de rally. Este es el mejor. No, este es el mejor. Chevrolet celeste ahí, blanquito. Es un auto de carrera. El Chevrolet GTA. Chevrolet GTA, no Este entiendo es el por qué. mejor de todos. Y este es el que tiene nombre, que no es el mejor de todos, porque hay mejor de todos. Seguro. Bueno. Este es el mejor de todos. Tú te vas. Puedes entrar a cámara, tío. Y el mejor auto para él es el auto de Toretto. Ahí está, el auto de Toretto ahí tiene línea de fuego, nomás que no se pueden ver. Porque el auto es negro, ¿sabes? Y línea de fuego roja, que va a ver tú. Pero díganme en los comentarios si se parece el auto de Toretto. Y, ¿verdad? Y este es el auto de Nur. Así que díganme en los comentarios. Eso ha sido todo, ¿no? Así que bueno, aquí lo vamos a despedir con mi amigo perro. Ahí está, mi amigo perro, ahí está. Y lo vamos a despedir aquí. Venga, tío. Bueno, ahí, mi vlog. Nos vamos a despedir aquí, chicos. Espero que les haya gustado este hermoso video. Y foto para Instagram. Hacer cara feliz. Dale. Ahí está, la foto para Instagram. Y nos vemos en el siguiente gameplay. Chao, chao. Nos vemos.